Asina, Janice. Janice. Presidente ta duna un declaracion prome Sí, sí, sí. Bon, medionan di komunikashon, boso tur presente. Bon tardi. Danki pa boso tur ta presente aki den korto término ku nos a yama bosnan. Nos ta kontentu ku bosnan ta ei. Un página hopi, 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 hopi skur den historia di nos polítika. Mes ta tei den den hopi bosnan pa eksperensi'é. Primer di un kos asina ei ku dies aña ku mi tin ta traha den parlamento hamas mi mira un kos asina. Pero ya, ta asina ei polítika a bira awendia na Kòrsou, ta di lamentá. Pero mi ke pasa palabra pa presidente, vicepresidente di nos partido pa asina e duna un deklarashon chikitu i pa despues nos pasa pa nos parlamentario. Bon tardi, miembronan di prensa, bon bini. Tristu, hopi tristu. Maria ta bisa hulandes, walgelijk, mal i barika bo ta haña pa loke a pasa. Esaki ta un preludio pa loke ke hasi ku Kòrsou. Ke hasi di Kòrsou un pais sin rèspèt pa dignidat di hende, sin rèspèt pa físika di hende. Hopi tristu. Un pais kaminda esnan ku tin sèn òf esnan mas fuerte ta kere ku ta nan por manda. Bèrgwensa. Un pais ku ta pèrdè rèspèt serka mundu eifó pa komportashon di nan polítikonan òf komportashon di nos polítikonan ta pone ku nos ta pèrdè rèspèt eifonan. Ken ta bin invertí na un pais kaminda su parlamentarionan ta agredí otro? Ferfelu, hopi laf. Loke a pasa ta inaseptabel, repudiabel, tristu i kondenabel. Mester bringa, nos mester bringa ku tur nos forsa e desaroyo kaminda ku ta ofendé, humiyá i lastra hende. Nos Kòrsou no meresé esaki. Nos meresé algu mas mihó. Nos lider semper ta bisa ban laga negativismo un banda i ban traha huntu. Pero esei no ta sosodiendo. Loke ta pasa mas i mas nos ta lanta kontra otro ku furia. Partido man lo sali semper na defensa di pueblo di Kòrsou. Sigur pa esnan débil. No por permití ku agreshon ta bira algu normal. Henter dia awe tabata riba lomba di man. Henter dia awe tabata ataká nos lider. Nos parlamentario Giselle a sali pa defendé man i defendé su lider i nan ta agredié. E kosnan aki no por. Nos a spera ku esaki lo ta e promé i último kos ku ta pasa den nos parlamento i nos ta spera ku nos parlamentarionan lo bai komporta nan mes manera hende drechi, ta gosa di umunidat parlamentario, ta papia malu di tur hende, anto ora bo sali defendé ke dal bo. Tristu, hopi tristu. Piet. Ok, danki señor Coates ku ta nos vicepresidente. Mi kier a pasa palabra mesora pa Giselle McWilliam, nos parlamentario. Pali muhé ku awe mester a pasa den un suseso tristu asina aki. Giselle. Danki Janice, danki medionan di prensa ku ta presente. Pueblo di Kòrsou, manera m'a kuminsá awe merdia. Mi ke pidi pueblo di Kòrsou, spesialmente nos hubentut, nos hende grandinan ku a mira otro den e pais aki, hopi despensa. Hopi despensa pa loke bosan a mira awe den parlamento. Esaki ta muestra di un degenerashon, un falta di rèspèt no solamente komo ami komo persona, sino ku e órgano di mas importante. I mas aun kontra di un hende muhé. Un hende muhé kontra di un hende muhé. Pa simannan komo presidente di parlamento m'a bin ta denunsiá e agreshon verbalnan. M'a bin ta anunsiá e intimidashonnan pa mi ku persona. Hopi a si chèrche di mi. Te ku awe tin sierto medio di komunikashonnan ku a asta hasi chèrche riba e wanta ku m'a haña. Pero no ta nada. Mi ta karg'é ku hopi honor. M'a keda trankil pasobra m'a kòrda Giselle e wanta no ta kontra di bo, si ta kontra di e pais aki, kontra di e partido aki ku nan ke mira te na suela. I bosan ta haña Giselle McWilliam, pero no ora bosan ta kere. Semper m'a bisa, nos tur ta yu Dios. Nos tur ta yu Dios, pero mi tambe ta yu Dios. I mi ta lanta mi hinta tur dia pa mi traha pa mi pais, pa mi ta un digno representante di hende muhénan den pais aki, di mamanan, di hóbennan i polítikonan. Lamentablemente den e pais aki a bira nan ta tilá bo di diktadura. Simannan trae otro, lunas trae otro nos a tende e oposishon ta papia ku nos ta hiba un kampaña di diktadura den parlamento. Awe nos a wak realmente ken ta e diktadornan. Esaki ta djis un chèri di loke sobrá ta bin riba di e bolo. Pasobra asina nan ke tapa mi boka, tapa otronan boka. Asina nan ta sigui purba di hasi. Awel mi tin hopi mal notisia pa nan. Hopi mal notisia mi tin pa bosnan. Giselle McWilliam no ta bay keda keto. Giselle McWilliam no ta bay sera su boka. Giselle McWilliam ta keda defende. Keda defende e partido man. E ta keda defende su lider. Keda defende e hende muhe. Keda defende e nomber di politico honesto, drechi, pasobra nan si tin den pais aki. No ta tur politico ta loke nos a mira awe. Pasobra mi ta mi tin sigur cu mayoria ta. Pero e tristesa ta cu nos ta mira cu politiconan ta wordo usa. Y nos por mira claramente riba e videonan con e cos a wordo orkesta. Nos a mira claramente con lidernan a cana banda di esun cu a haci esaki mane nada un pasa paso nan a haci e cu e tabata di set up patras den koffiekamer. Nan a organisa eseli. Wak nan un pa un. Wak nan wak un pa un. Un pa un. Un pa un manera nada no a pasa. Esey ta politica awendia. Nan ta harma nan cos, sconde nan mannan laga otro hende bay haci nan cosnan. Y ki bosan ta kere? Pasobra abo si por bati mi den parlamento, tilda mi di tur cos, anto ora ta yega di bo, bo no ta kere cu ami tambe tin cu haci mesun cos? No, no, bo ta bosan ta hopi robes. Pasobra ami a bin pa defende e pueblo aki y si bo ta robes, Mi ta habri mi boka. I si ami ta robes, bo tin mag di habri bo boka. Bo a pretendé i kere awe ku bo por a hinka mi den huki. Mi a bin prepará, pasobra mi a bin dokumentá pa hasi mi trabou komo parlamentario. E wanta ku mi a haña ei, Jacinta Constancia, e wanta ei tabata un wanta di traishon. Pasobra bo ta kobarde. Kobarde ta esunnan ku ta kana ku bo meskos ku a kana drenta den e sala di parlamento den e organo di mas grandi di pais aki. Nan a drenta sam sam ku bo orkestando esaki. Kobarde pasobra bo mester hasi el ora mi ta pará dilanti bo den mi kara. No tek mi pa bo kue mi di patras di traishon. Pero pueblo ta asina, ta asina ta operá, asina nan ta operá. Awe palabra ta keda poko, awe echonan a mustra ken nan ta bèrdatmente. I nan a lubidá, nan ta tata di famia, nan tin yu, nan ta mama, nan ta ruman. I no lubidá, ora bo hasi malu premeditá, e ta bin bèk pa bo, shona. Ami ta paga malu ku malu, ma wanta e sla ke tabata hopi duru. Pero bo sa wak ke ma want'é no pa Gisèl. Ma wante p'e pais aki. Pasobra mi no ta bai na nan nivel. Manera Michelle Obama a bisa, Ta por nada, when they go low, I go high. I mi no ta hasié solamente pa mi ni mi partido, si e pais aki. Pasobra Giselle McWilliam tambe por reakshoná di otro manera, pero mi no hasiel. Mi no hasié pasobra mi no ta yega na nivel ei. Anto señora, señora no, Jacinta Constancia, despensa? Ma tende ku pidi mi despensa? No ta mi mester bisa despensa. Wak bo mes den spil pidi despensa i pidi e pueblo efo despensa. E pueblo ku bo a bisa ku bo ta kristian, ku bo a kambia bo bida. Imposibel ku bo ta kohe un hende di traishon dje sistema ei. Pueblo di Kòrsou, un kos bo sa por ta sigur di dje. Giselle McWilliam, this is just the beginning. Mi no ta bai dal ni un stap atras ni pa ku e pulso. Pasobra awor dilanti mi ta bai e kantidat di yamadanan ku mi haña, e kantidat di appnan ku mi haña, e kantidat di sosten ku mi haña di e pais aki a duna mi e forsa pa mi sigui lucha, lucha pa nan, lucha pa mi futuro di generashon. Anto ora mi ke wak e pueblo aki di 28 di aprel ki tipo di hendenan ke den gobernashon, ki tipo di hendenan ke den e parlamento aki. T'esaki bosan ke? Depositá bosan voto, anto ora bosan sa nos ta wak kiko kiko e pais aki realmente ke. Agreshon, mas agreshon, agreshon verbal, físikamente, nos ta kapas di hasi tur kos den e pais aki kaba, anto nos ta keda papia kos bon? Nos ta keda prate gut di e pais aki? Shownan, ban revisá nos mes i kiko nos ke pa e pais aki. Partido man, un partido ku un fundeshi drechi, no drechá. Un partido ku awe ku hopi honor mi ta sinta banda di mi dos koleganan, manera nos a bisa palanka. Nan a purba di kibra nos. Nan a purba di hasi nos chikit, humiyá nos di tur manera, manera nan a bin ta hasi fe dia mi a bira presidente di parlamento. Bo por humiyá mi ku palabra no. Bo mester ta hopi hende pa bo humiyá mi. Anto sigur ku esunnan ku hasi el nan no ta den mi konsepto. Mi ta gradisí kada un di bosan pa ta presente. Mi sa ku hopi bosan a yama mi, pero na e momento ei mi tabata dunando keho na Landsrecherche. Mi ta manera bosan sa ku pa mi e kos aki no ta bai keda te aki, ku ami Giselle Marie McWilliam ta bai all the way. No pa mi, sino pa e pais aki, pa orden, desensia di e pais aki. Mi no por permiti mi tuma un simpel despensa despues di un akto baho, brutil, anto ku a wòrdu orkestrá ku sierto het mensnan ku a kana su tras pa orkestrá esaki pasobra nan tabata sufisiente hòmber pa atendé e kos aki. P'esei si boso a tuma nota wak e grabashon, ma si mi a wak e grabashon aki, m'a bira mi kara m'a wak Gerrit Schotten, m'a bis'é, Tabo! Tabo mand'é! Tabo orkestr'é! Anto ora m'a wak bèk awe, e ora mi ta sinta na Landsrecherche, nos a sinta wak e kos aki, mi di mi spiritu ta bibu, m'a sintié pasobra tabata bèrdat. Mas mi wak e video aki, mi ta kere pueblo sa, t'esei t'e tipo di lidernan ku boso a ke p'e pais aki, hendenan ku ta orkestrá e koki, ku ta papia e kos aki bon. Kon ta posibel bo ta wak un hende ta dal un hende muhé, anto bo ta pasa banda di dje manera nada un pasa, ni rel bisa, ey señora ta ke kos ku bo ta hasi ey. Te tipo di lidernan aki bo san ke? No, nami Hensley Koeiman. Shembia Hensley Koeiman, homber drechi, pasivo. Hamas y nunca un porcaria manera nos a wak awe. Danki pueblo di Kòrsou. Bon, esei pues tabata declaracionnan di señora parlamentaria Giselda Gwilliam cu a splica na placa chikito con e cos a bay. Y nos tin tambe señora parlamentaria Elsa Rozendal cu tambe tin cos di conta nos. Si, un feliz anochi. Manera bosnan tur por a tende caba, pero mira tambe, mi tin cu bisa awe m'a pensa imposibel cu un hende muhe por haci e cos aki cu un otro hende muhe. M'a keda babuca e prome tres secondenan. I mes momento mi instinto di hende muhé a pone mi lanta i bosiferá ku e kos aki no ta akseptabel i sali na defensa di mi kolega hende muhé meskos ku mi. Mi por a kere loke e señora ei a hasi. Please wak, e ta teke bindi patras anto hasi e akto ku el a hasi. Esei ta akto di un kobarde, shonnan. Akto di un kobarde. Pasobra den parlamento nos ta enfrentá otro. Nos ta bisa e loke nos tin ku bisa, meskos ku nan ta bisa loke nan tin ku bisa, nos tambe ta bisa loke nos tin ku bisa. Pero hamas e ta kaba na agreshon i agredí un kolega, espesialmente un hende muhé. E kos ei tabata ta un kos ku a shòk mi! Un hende muhé ta agredí un otro hende muhé. A tuma e hopi lamentabel ora mi a tende ya kaba komentarionan na radio, komentarionan riba Facebook, kon tin hende ta purba hustifiká e loke a pasa awe. Inkreibel! Mi no por imaginá mi ku hendenan ku tin nan representantenan den parlamento por pensa di praat goed loke a pasa. Mi tambe a keda menasá. Pasobra m'a bisa ku e kos aki no ta akseptabel, m'a wòrdu menasá. Bo tambe ta haña! Esei ta loke a wòrdu bisá nan. Haña kiko? Mi tambe lo el a dal un wanta òf hasi pió ku mi? Pasobra esei mi sa. Pero ami si ta sinti mi bida na peliger awor aki. P'esei mi tambe hasi denunsia na Landsrecherche kontra di e akto Kobarde, repudiabel i kondenabel aki. Hamas mi por permití ku un hende muhé a agredí, hende hòmber tampoko, pero el a keda mi gewon di shòk ku un hende muhé a hasi un akto repudiabel asin'aki. Tek mi kolega, anto mi ke pa bosnan mira Kon tur e hende hòmbernan ku ta sigui su tras ei a laga nan kolega agredí un hende muhé? Ken e nòmbernan ta? Gerrit Schotte, Max Sentje, Nancy Royer, ken mas ta bini tras nan? En ieder geval, tur hende por mir'é. Shonnan, hende hòmbernan. Ku a permití pa agredí un hende muhé. Ke esei ke men? Nan ta bai permití pa agredí nan ruman muhé, nan yu muhé, nan mama, nan wela? Ya bo sa, pueblo di Kòrsou, ki tipo di hende hòmber e hendenan aki ta. Saka bo sòm, pueblo di Kòrsou. Te hendenan aki bo ke pa representá bo den parlamento? Dia 28 di aprel, ora nos a bisa nan nan bèrdat awe, ku man ta bin fuerte atrobe, ku man ta bai gana elekshon zowizo atrobe. Mi ta kere kos ei a pone nan bira nèrvioso. Nos a bisa nos ta masha trankil, nos no tin miedu pa elekshon. I nos komo hende muhé fuerte pará, Nos no tin miedo pa enfrentá e retonan ku komo parlamentario nos a pone nos pa nos enfrentá. I nos lo sigui lucha, nos lo sigui para fuerte. So manera mi kolega a bisa, niun hende no por intimidá nos, niun hende no por sera nos boka. Mas fuerte so nan a hasi nos, mas fuerte so. Anto mi ta spera ku pueblo di Kòrsou tambe mira. Loke a pasa awe i mi ta kere, mi ta kere no, mi sa sigur ku pueblo di Kòrsou lo vota konsiente dia 28 o i lo straf af e akto kobarde, repudiabel i kondenabel aki. Anto lo mi bisa tambe pa terminá. Wak nan! Wak nos! Kuidou ku nan! Mi kier a gradisí mi koleganan i mi kompañeronan kolega den parlamento ku a sostené mi den e momento difísil ei di otro partidonan. Anto un spesial na Elsa Rozendal ku no a duda defendé mi. Pero mi ke pa bosan tuma nota di e grabashon aki. Loke ta straña mi ku esun ku ta ta graba e koki tabata di focus riba mi sin ku mi tabata hiba ma kabi hiba palabra basta rato anto Gazan den Awi tabata bezig ta papia. Ta manera nan tabata sa ki ta bai pasa. Ta un bon observashon pa esunnan. Si, exactamente. Exactamente. Studia video bon, Shona. Studia video bon. Anto ta ken a grab'el e pasá, pasobra nan tabata ta warda, nan ta warda, ta manera nan haña e call, e call ku algu ta bai pasa einan. Si, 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 exactamente, exactamente, exactamente. Kondenabel, pueblo di Kòrsou, por fabor, wak e video, analis'é bon. Kondená e hendenan aki. Bo no por vota pa hendenan aki dia 28 di aprel. Kobardenan. Bo por skohe entre dekadensia òf desensia. Anto nos ta para, nos di man ta para pa desensia. Ok. Bon, tin pregunta? Tin pregunta den sala? Sí. Dos pregunta pa kada persona. Bo, Anthony. Señor William, si mi no ta errá, di informashon ku nos tin, hopi despues ku bo a baha komo presidente di parlamento, pa un òf otro motibu i un òf otro forma a kita tambe e seguridat personal ku bo tabatin. Kiko bo bisa di esei? Sí, mi ta mi ta haña hopi bon ku bo ta hasi pregunta ei. Mi ta kere si tambe ta balamente bal la pena un investigashon i ma ma bisa nan ku tene kuenta ku e konsekuensianan ku esaki por tin i nan tabata na altura di dje. Pero nos tur sa kon e kanalnan ei ta kana den e diferente departamentonan den vigilansia na Kòrsou, lamentablemente. Por despues di insidente aki, kon bo prepara ku seguridat personal? Mi a komprondé ku awor si nan ta bolbe reanudá mi vigilansia, anto nos ta wak kon ta bai, sí. Erwin? Mi tin un pregunta. Si abo ta debata bisa ku nan a menasá bo etcetera, pero no awor e primer promé ke sigui. Mi pregunta no, o mi ta kere zowel Elsa as abo kontestá, Bosnan no mira kiko ta bini? No, absolutamente ku no. No, absolutamente ku no. Mira, den parlamento nos ta debatí ku otro, never on the person, mi ke men on the issues. Riba issue nos ta atendé ku otro, mi ke men e ta poko kos nan atendé ku nos tambe den parlamento di tur manera purba lastra nos i fonan nan nan a papia asina maos di mi diferente bia pero mi a bisa ta politica laga nan hasi nan kos ami no ta tin nunka hard feeling anto no mi no a pens'é mi no kier a pens'é tampoko pasobra mi no a lanta asina i mi no mi no tin e mente Maligno ei, no. Mi no, mi no, mi no a mir'é, mi no kere hamas ke pega asina leu, no. Ami siempre ta di, Nos ki usa algo di un ka como publica den Corant, no mir'é ta bin a base di di e cosnan cu por a pasa ei. Sí. Y como a sinti cu awe ta hoogtepunt. Mi sabi, Pero e bos, ta loke mi manda pa pa Cuba. pero bos a, hopi hende a condena mi ora m'a cancela e reunionnan con presidente di parlamento. Pa djabièrnè, mirando kon e situashon hostil tabata tuma lugá. Anto mi tabata sèns, pero mi no tabata sèns ku e kos por a yega asina leu. Mi sa ku lo por tabatin gritamentu, zundramentu, manera style di kuater di yanüari. Anto e kos ei, mi di no, nos pueblo no no meresé esei. Hopi hende a. A yama mi diktador, na purba hasi mofa di mi pasobra mi a ma wanta e reunion te djabièrnè, por netamente pasobra mi sa ku emoshonnan tabata haltu, pero no ku bo ta bai asina low di mishi ku hende, anto un hende muhé. Mi ta kere ta hopi importante pa nos voorzitter tin un huiswerk hopi grandi awor aki den parlamento. Mester cuminsa revisa tur hende den parlamento si nan tin arma. Pasobra nos sa cu diferente di e parlamentarionan aki ta cana cu arma, anto si nos ta permiti e cosnan aki, anto lidernan ku ta papia ku nan ta haña e koki normal ku ta ku nan ferwagt e koki ta bini i nan ta prate goed nos por yega hopi leu den e pais aki. Ke men mi ta hasi un yamada ku na e momento aki sigur frakshon di man ta bay manda un karta pa voorzitter kaminda nos ta eksigi pa tur parlamentario tur hende ku drenta sala reunion wòrdu fuyeerd. Anto esei ta su responsabilidat as voorzitter. Elsa. Na mi reacciona riba pregunta di señor Rafaela si nos a mira esaki ta bini. Bon, mi kere señor Rafaela cu e sucesonan cu a pasa algun aña pasa sinku di mei, mi ta kere nos por verwacht tur cos. Si bo puntra mi cu mi a verwacht e awe, no. Pero mi ta bay explica bo mi ta kere dicon el a sosode awe. Ora ku konstantemente nos tin ku tende ku nos ta yòn, nobato, anto ku nos tin ku bai siña lié ta kon tin ku ta un parlamentario. Pasobra esnan ku tin mas eksperensia, ku si sa ta kon nan tin ta kon nan tin ku bin ku e argumentashonnan ku ken haña kiko, ku ken si, ku ken nò. Anto e di ku awe nos ta laga nan ripará ku nos a kuminsá siña. Nos a kuminsá siña kon nos tambe por atendé i hiba nos disertashon den Parlamento. Mi ta kere esei ku nan fe base, nan no a realisá esei, anto mi ta kere e emoshonnan a sigui subi, sigui subi, anto esei no pa hustifiká. Esei a pone ku e señor a hasi akto kobarde aki. Señor Gully, ora bo bai, mi ta asumí ku bo bai dòkter, ora bo bai dòkter, ki e diagnóstiko tabata? E leshon tabata leve, severo, kon? Waarschijnlijk mi tin un septum a verschuif door di e sla, ki men, si, e septum, anto. Mi tin un whiplash tambe, anto aki na mi kak tambe, bo no por miskina ta hasi doló, ke maña mi ta bai saka potret di mi sinus, os sinus, anto mi orea tambe ku ta pita. Anto mi ta tin, mi ta tin, nan mester a kima mi tambe, pasobra mi ta tin un un dos vat ku tabata tabata blut dor di e sla. Tin mas hende ku tin pregunta? No? Abo Erwin? Ki konsekuensia ta bai tin pa e parlamentario ku a agredí? Bon, ami a hasi denunsia, mi a hasi denunsia maltrato premeditá, anto mi ta bai all the way kuné. Sí, mi tambe a hasi denunsia pa menasa. Mi a komprondé ku señora Constancia a keda detené i mi ta spera ku nan lo persiguié strafrechtelijk awor aki. Mi ta kere ta den man di Landsrecherche pa sigui hasi investigashon i wak penalmente kiko tin ku bai sosodé ku e señora. Mañana nos tin reunion atrobe of ki ta pasa ku e reunion? Ta tin schorsing pero ta sigui? Ki ta pasa? Mi por bisa bo si e ta sigui. Pero esaki no ta algo ku mi por duna bo un kontesta riba dje aworki, pero mi ke mi ke bente e bala e e e pregunta bek si ku bo. Bo ta kere mi mester bai reunion mañan bai sinta kende nan aki? No, mi bende nunka, pero mi no por kontesta. Ok. A komunika a komunika lider politiko over di e insidente? Pasobra bo komprende ke ta belangrijk. Sí, e lider, mi mi lider señor Hensley Koeiman, primer minister, a bel mi mesora ora el a tende cos a pasa. Mi a papia diferente ocasion caba cune, anto mi ta pende un dice ke trobe un conversacion cune. Sí. Ok, niun pregunta mas? Mi sa ku tin Kla. Mi sa ku tin Kla. Ta kla? Ok. Bon, mi ke gradisí boso.